Om Swastiastu. Inggih, ring rahina sané mangkin titiang jagi maktayang pupuh sinom. Sadurungnyané titiang jagi nyindayang angga. Titiang mawasta I Gusti Ayu Kania Ambarawati, absen 10. Titiang Ni Gusti Ayu Putu Citra Melani Putri, absen 28. Tan kawernan maring jalang. Inggih, tan caritayang titiang ring sajeroning margi Ida Sang Brahmana Keling. Rauh Sang Pamaring Jawi. Caritayang titiang sané mangkin Ida sampun nampak irika ring jagat Jawa. Ring panepi désa Muncang. Tur sada sampun Ida mangkin nampak punika ngranjing ring wewengkon wewandingan Désa Muncang. Mangda lampah Brahmana keling. Irika raris majangelan pamargin Ida Sang Brahmana. Mlinggih ring taru santigi. Saka mararian Ida nak lingsir malinggih raris irika ring soring taru sariki kabaosang. Klangun ngaton selang bangsa. Saking irika kadaot kadalon yukti Ida ngaksi duaning katon saking irika Selat Bali kawastanin. Ladang kekayon ngaton segara. Kalintang becik asri kawéntenan segara, mawa sané raris kalintang ledang-ledang kayun Ida Sang Brahmana. Tan kacingan. Ajiné prapti. Kabaca antuk kedalon Ida ring sajeroning ledang ngaton segara, tan raris Ida rengeh saget sampun rauh. Punika ajin Idané. Bas Indika sapunika riantukan kedalon kalangun pikayun Ida ri sadakala nyingak kawéntenan gunung irika sané wénten ring jagat Bali. Ring Bali. Dwipa Inggih, asapunika aturang titiang, titiang puput antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.